Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukran, jazakumullah khair. Zedún bái indi motto hotábattá hoói aiyór, beca beci cúkuriya. Allah beggúnore dase bála ham goríbolla toufik douk. Age Allah cúkur, baade bái indi cúkur. Ó báiyain, bout báiyain de baf dhaicar, fut dhaicar, sair dhaicar, hala dhaicar, bóin dhaicar, hamor. Ki hoódde? Ó maa bóin ókkol, ó baf bái ókkol, tuáñra Arkanor zobinor maze zibá freedom fighter asé, íba engori guzori guzori dhakedde, tuáñra ikká nozor. Tuáñra de asé ki na hoó Mogor fokke zor. Háitto fua, háijjor fuain di feçáila. Ún zodi cé ARSA alekinar zaite buli, ARSA alekinar dase bol no óito na kena? Tuáñra giyé de hoçé? Mog bagir eçé. Mog bagir eçé zai. Tuáñra no zo buli hoói no faribá. Tuáñrar video clip beggín neeli aiccé. Tuáñra añára dase ki na hoó Borma sorkaror loi, Mogor loi, añára jihad goitto giyé de, en uggúa lokob doóddiya. Lokob fán dase ki na hoó sóiyi óiye né gollot óiye tuáñra ke buzíso? Tuáñra hoódde añára jihad goitto geilam de. Accá, jihad goitto geile tuáñra Mogor fúañti ke mara háila? Ek kemor bútore, ek gáñthir bútore, sairgán gáñthi maijje, sairgán gáñthi maijje, héçe tuáñra óke mara háila. Ítara de Borma sorkare, Min Aung Hlaing ye maijje de Mog bagire, Mog bagir gáñthit. Honó ítara honó middle line honó larái no gore. Jet plane loi maijje de. Maijje de hoçé? Sairgúa gáñthit. Te éçe tuáñrar manúic keçe? Ó arosur gorusur ókkol, tuáñra to jihad goitto giyó buli hoór, jihad goitto gile tuáñra Mog bagir fúañti ke moilla? Hé? Tuáñra jihad goitto gile Mog bagir fúañti ke moilla? Éçe to honó middle larái no óibo. Ze follaré óiye de. Mane jet plane loi uottú bombari gorí maijje de sairgán gáñthit. Tóile éçe gáñthir bútore, Mog bagir gáñthir bútore, tuáñrar arosur gunda hodún giyólla éçe gola diyó. Tuáñra jihad goitto giyó hoddé no ni? Jihad goitto gile tuáñra moidanot ana táa foitto. Tuáñra Mog bagir gáñthit ke giyó? Tuáñra nizore nize buzíso. Tuáñra ki jihad goríya náki munafiki goríya? Etolla munafekor moot kutta mora fán moribó, cúor mora fán moribó. Tuáñra háitto fua giyó, eé? Mog bagir fúañti 55 zon mori giyó goi, 500 fua de asé ki na hoó? Kene iye? Dái aiccé. Mane, éçe dái aiccé de, éçe kemor maze duwá ne tinwá fua aiccé, ar dui tin hoóñkke, dui zon ne tin zon hoóñkke giyé hono hóbor udda nái. 55 zon moijjé de yián hóbor asé. Kintu dui zon ne tin zon dái aiccé de yián hóbor asé. Ar dui zon ne ek zon de asé ki na hoó, hono hóbor udda nái aijjó. Ín neke jihad goitto giyó de? Munafekor jihad ín ne? Eé? Hon jihad goitto giyó de? Mog bagir fokke kiyólla gela de? Fuain rifujir kemor maze asó de báiyain, maa bóin ókkol, baf bái ókkol, tuáñra fuain beggún de asé arosur di feçó. Tuáñrattú mujahid bana no foribó. Tuáñra munafek boniyóne di feçó. Tuáñra zodi se endilla jihad goríya óita buli, Abu Ammar Jununiye ziyán de asé ki na hoó boyan ókkol lamar, ín tuáñrar hanor maze golot dóro né, tuáñra hane fúnot dóro né, to tuáñra yar dilor maze gati kiyá no loila? Tuáñra tar baade yó de asé ARSA alekinor maze bótti no ói, tuáñra de asé ki munafekor hataror maze, kafaror hataror maze zai, sunga so kutta mora fán kiyólla moror goi? Tuáñra zodi se jihad goitto gile, Mogor fúañti ke tuáñra mara háila beggún? Tuáñrare tuáñra buzó na, maincóre ar politics hotá baade de forati hotá hotó hoibá, manúic agor dór bekuf asé niki? Bekuf nái to. Tuáñrar 60 zon fuain di feçáiyo de éçe, basi asé de hozon? Fañs zon, fañs zonottú eçé dui tin zon gáil óibo, óri óibo. Ar dui zon hoóñkka dá yó hono batta nái, fañs fonno zon ódot mori giyé kutta mora fán, kaforor fúañti, Mog bagir fúañti. One, ín duniyai beggín dekér de no ni, duniyai beggín zaner de no ni. Ó munafekor dhái, RSO-r munafekor dhái, RSO-r zedún lidar asé, úne munafek, beiman ókkol. Tuáñra duniyair maze aziya Ataullah hoódde íte uggúa kolma foijjá musolman. Aziya añárar maa boinor bodolalla, añárar raitolla, añárar hókolla. Aziya íte dase zan mal kurbani dedde, manúic íte hóraf niki? Tuáñra dóddin kurbani niki? Tuáñra kurbani dódde? Tuáñra ín jihad goródde niki? Kafer loi mili? Kafer loi miliyóne, hodún musolmanore, mumen, imandar, ínore maribálla zoódde, tóile tuáñra kafer no hon kafer? Kaferor fúañti miliyóne musolmanore maribálla giyóde, tuáñra dolil diya kafer, dolil diya munafek. Hotá buzón né? Etolla tuáñra kuñir mora fán morode. Tuáñra uggúa maincór honókka dua foijjonto no dekílam de. Mottú 42 guruf asé. Honó gurufor maze honó uggúa maincé inna lillah foijjonto udda nái. Ar duar hotá bad do na. Tetolla homodde, tuáñra zedin gorór, goró, lekin uore zibá añára tamam duniyar 18,000 mohólukore banaiyé, íba moujud, íba moujud asé, íba beggín dekér, íba beggín zane, íba beggín fúner. Íbaye modot goríbo de, modot goríbo de háre? Mumen muttokinore. Hotá buzón né? Tuáñra beiman munafekore, tuáñrare dase kene moot héndilla óibo diya. Foñta gañre. Kuñure hádde dekí. Kuñure sabadde dekí ezzonore. Kuñur uggúa dure zai boi táke, ar dui ar tin ar dure zai, ar uggúaye goddanattú eñ hoñra hoñrar hádde, hoñri hoñri. E tuáñrare héndilla kuñur ciyale háibo diya. Hotá buijjó né? Tuáñra zon zon óibo, kissú no faiba. Hotá buijjó né? Sita holat gañron bade tuáñrar honó ham nái. Cóidolla de honó jonaza fora no foré, durot dofon dibar. Tuáñra honó cóidi moro, mori no faror. Mane kaferor fúañti sáñt dór. Beimanor thiañra ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uán mano honnán, Abu Ammare guzori guzori hoódde, ó maa boin ókkol, baf bái ókkol, tuáñra aiyó, añárar fúañti beró bái, hoó bái, loó bái, firó bái, tuáñrare ziyán lage yían añára modot gorí zaiyum. Eéngorí guzori guzori dhakedde tuáñra ikká no zo, beimanor thiañ ókkol, tuáñra zo hoçé kaferor fúañti. Tuáñrar baf maye honó, tuáñrare honó dase kena kaferottú loil né honó. Ar noóile tuáñra kaferor ká muhabbot goró. Allaré muhabbot goitté hoiyé dé. Allar zomaat zibá asé, mane mujahidin, íba Allar zomaat. Íbare muhabbot goró, Kuranore muhabbot goró, ruzare muhabbot goró, nomazore muhabbot goró, ma bafore muhabbot goró. Eiye na. Tuáñra goró de barbar Mogore muhabbot, kaferore muhabbot goró, beimanor thiañ ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.